나이디오 거 진 버럭 러무 기등 팔에 비지용이 동산지 오 완차 마차 lokpa song norok joto tripa hasteni lukorok no saimano chini tipra sarok kisa misa town hai area o mikiteng phal tongnai rok bwsuk kosto eba bwsuk kesebo tongoi bania khaima tong norok bo saimanna thanayo bo obahaino oboinogo lama tipra sarok mikiteng phal nok eba stall no jcb bai no sobai skrup khajangmani norok bo nukna obahaino tini chini tipra sa chakrajak Nondonogar Don Bosco bwskango mikiteng phal tongmani asomsa wansa khoroksa malikno saya kugya koklam kwrwi khaino thalik tangnai itcha tino salkathang kathang otuo dawi khogoi talangna naimani kono mote khe tewaisa phirogoi narigui phimangkha yagulo logi bazar committee ni borok no samani kono kas klairia eba saknangjakliya tipra sarok sonor bo nainadi o viral mangpli no 나이디오 거 진 버럭 러무 기등 팔에 비지용이 동산지 오 완차 마차 쓱 삭나야 따라 진 버럭 놓카 돈보스코 부스강니 진 버럭 러니 바자러 릭부땅 땅 너희 거러니 기랑의 오도시 다이 돈이 캬 시야산이 랑룽 리약라이 진 버럭 마차 아무데 라이 파이 누구이 사바이시 브라우 사이만 나이디오 거 진 버럭 놓카 브라우 쓱 삭나야 클라이야 다보 어브러니 버럭니 자가 진 버럭 엉만 인가 부스까 부작하면 사나 함글라 가면 나이디오 거 아스부도 삭나야 알아 동나이 브러니 버럭너 링의 사마시 아살라 시가오는 아겐티니 편 시가오 그방만 많이 가오자그네 셔 진디네 알아 구퉁의 구만인가 봐 자영 하면 다자 또시 아살라 빈 자야 고시야고 아놈 디프나시 바이 오블릭 좀니니 다이로 호흡니 샤고 나이디 잡아